still continue chapter 4. And after that, hari ni kita akan cover text lah, ya. And after that, saya akan bagi soalan latihan untuk your preparation untuk midterm next week. Okay? And you will continue to do that question. And after that, maybe minggu ni kalau sempat kita discuss the answer lah, right? Okay, jadi kita akan continue dengan, so kita dah belajar market equilibrium analysis kan, and then kita juga dah belajar effect of changes in demand and supply on equilibrium price and quantity, and we also already learned government intervention, yeah, and we have price ceiling and price floor, yeah, maximum price and minimum price. Right, for today we're going to look at the effect of indirect taxes on equilibrium price and quantity. Okay, so government dia might intervene in terms of controlling the price ataupun dia kita panggil non-price control. Kalau non-price control adalah caranya dengan impose tax dan give subsidy. Right, so non-price control ada dua, tax and subsidy. Okay, so now kita nak tengok indirect tax, bukan direct tax. Yeah. So what is the difference between direct tax and indirect tax? So direct tax adalah tax that will be paid by a person itself, himself or herself lah. Ya, maknanya the tax is imposed to the person, yeah, whenever the income has reached certain amount. Contohnya kalau pendapatan tu dah cecah setahun 20,000, 30,000 ke atas, then the person need to pay the tax. Okay, so that is direct tax, which means contohnya income tax, kalau company corporate tax, maknanya the person cannot share ataupun cannot pass the burden of tax to other person. Jadi dia yang kena bayar tax dia sendiri. Itu panggil direct tax. Okay, for indirect tax, it is tax that is imposed not directly to the person himself or herself lah. Maknanya the tax can be shared by both party, which are consumer and producer. Ya, tax ini boleh kita share dua parti lah, maknanya ada producer bayar, ada consumer bayar. Ya, contoh indirect tax adalah tax on expenditure macam GST, ya, sales and services tax, excise tax and so on. Maknanya bila kita beli barang baru kita bayar tax itu. Itu dipanggil sebagai indirect tax, dan tax ini boleh kita share. The burden of tax can be shared equally or can be shared by both producer and consumer. So kita akan lihat the effect of indirect tax on equilibrium price and quantity. Okay. So when government impose tax, so now kita nak lihat kepada producer side. So when government impose tax, yeah, so what happen? The cost of production will increase. So when the cost of production increases, of course the supply will reduce. Yeah. So kita nak tengok apa effect of the tax to the equilibrium. Contohnya, government impose sales tax on cigarette. Yeah, cigarette. Right? So before the tax was imposed, the supply is at SO. Yeah. And this is the demand, and EO is the equilibrium point. So the price is at P0. Let's say government imposed tax on cigarette. So what happened? Yeah, what happened to the supply? The supply will, ni ada silap sikit lah. Sekejap. Ni ni kita kata S1 lah, ni SO. Okay, macam ni lagi sekali ya. So the initial point before the tax adalah at SO, yeah, supply, and demand is D, and EO is the equilibrium lah. So this is the initial, ya, sebelum impose tax. The price is at P, quantity is at Q0. Okay,
So bila government impose tax, supply will reduce. Yeah, supply will reduce and supply curve will shift to the left. Right? So what happened? Now the price has increased to P0 and quantity increased to reduced to Q0. And E is the equilibrium point. Okay? So this is apa yang kita kata the effect of the tax. So bila government impose tax, price akan meningkat, quantity akan menurun. Ubah sikit lah. Okay, now kita nak lihat apakah bagaimanakah tax ini, burden of the tax shared by both consumer and producer. Okay, so after the shift, kita akan lihat this is the point where consumer will pay the tax lah, yang kat sini. Right, so dekat bawah ini pula, price at this point adalah price that producer will pay. Okay, so kita tengok contoh dekat sini lebih senang lah. If the government impose sales tax of 4 ringgit per carton of cigarettes, the effect of tax is, so kita kata the initial sebelum tax impose adalah harganya adalah 12 and quantity 400. Bila government impose tax, supply akan shift to the left and price increases to 14 and quantity baru 200. Nampak tak? Harga naik dan quantity turun. Okay. So now kita nak tengok juga berapakah tax yang dibayar oleh consumer per unit. Kalau per unit 14 minus 12. Berapa? 2 ringgit untuk consumer bayar per unit of cigarette, carton of cigarette lah, per carton of cigarette. Okay. Kalau producer pula 12 tolak 10, 2 ringgit juga. Okay. Kalau kita nak tengok berapakah total consumer bayar tax tersebut, so kita kena darab dengan kuantiti. Tadi 2 ringgit darab dengan 200, so 400 ringgit. Okay. Sama juga producer pun bayar secara total berapa? 2 ringgit darab 200, 400 ringgit. Dan berapakah yang government terima revenue from the tax, $4 atau 4 ringgit tadi darab 200, 800. Okay, so this case where both consumer dan producer share the equal burden of tax. Maknanya consumer bayar, producer bayar amount yang sama. Right? Tetapi tidak semestinya mereka akan bayar amount yang sama. Okay, so the effect of price elasticity on tax burden. So bila the burden of tax ini tidak semestinya akan sama. Maknanya tak semestinya producer dengan consumer bayar amount yang sama. Okay, depends on the price elasticity of demand. Okay, so kita ada kita sebenarnya ada more than 2 cases lah. So yang paling penting 2 case ni lah, di mana demand is inelastic dan di mana demand is elastic. Okay, so kita tengok the first case of inelastic demand. Inelastic demand ataupun kita kata demand less elastic than supply. Okay, demand less elastic than supply. Okay, sekiranya demand less elastic than supply atau inelastic, so kita tahu demand curve dia steep. Right? So what is the supply before the tax? So this is the supply before tax intersect dengan demand. So E is the initial equilibrium. So the price before tax is 2 ringgit and quantity before tax is 4 units. What happened bila government impose tax? Supply shift to the left. So now what is the price after the tax? So after the tax, the price increased to 6 ringgit and quantity reduced to 2 units. Okay,
So berapakah tax per unit paid by consumer? So berapakah consumer bayar per unit? Kalau per unit, tolakkan saja harga di sini. 6 tolak 2, RM4. Ya. And untuk producer berapa dibayar per unit? 2 tolak 1, RM1. So berapakah total consumer bayar? Kalau dia katanya total tax yang consumer bayar, kena darab kuantiti lah. So tadi RM4 darab 2, RM8. Dan producer pula tadi RM1 darab 2, RM2. So berapakah per unit tax yang government impose? 6 tolak 1, ya, RM5 ataupun tadi awak dapat berapa? 4 tambah dengan 1 di sini RM5. Dan berapakah revenue yang government dapat secara total? Ya, RM5 darab 2, RM10. So this is how you find ya ataupun analyze the effect of tax ya. After the effect of the tax lah, to the burden of the tax kepada consumer dan juga producer. Okay, so what we can conclude is that when the demand is inelastic ataupun when the demand less elastic than supply, so consumer will pay more tax. Consumer will pay more tax. Kenapa? Because consumer are not responsive towards price change. They are not sensitive towards price change. Walaupun harga meningkat, ya, harga meningkat tetapi mereka tidak sensitif dengan perubahan harga. Walaupun harga meningkat, mereka masih beli. Okay, because of that, they will pay more tax. Okay, so kita tengok pula case di mana demand is elastic. Okay, so demand is elastic ataupun kita kata the demand is more elastic than supply. Alright, so the demand curve is flatter. Yeah, flatter. So the supply before tax here intersect dengan demand. So price before tax is RM5. Quantity before tax is 10 units. And after government impose the tax, supply will shift to the left. Now price increases to RM6 and quantity reduced to 8 units. Okay, berapakah per unit consumer bayar tax? 6 tolak 5, RM1. Producer pula 5 tolak 1, RM4. Berapakah total consumer bayar? Ya, RM1 darab 8, RM8. 4 darab 8, producer pula bayar total berapa? 4 darab 8, RM32. Dan berapakah per unit ya tax government impose di sini? 6 tolak 1, RM5. Dan berapakah total revenue yang government dapat? 5 darab 8, RM40. So apa yang kita boleh conclude di sini? Kita boleh conclude that when the demand is elastic ataupun when demand is more elastic than supply, producer will pay more tax. Producer will pay more tax sebab now consumer are responsive or sensitive towards price change. Harga naik sedikit, dia tidak membeli, ya, kurang membeli. Because of that, untuk elastic demand, producer akan pay more tax. Okay, so ini adalah dua case yang biasanya terjadilah. Tetapi dia juga ada case yang kita boleh refer dalam textbook, ya, boleh refer dalam textbook. Okay. Okay, semua boleh refer textbook page 118. Ya, 118, the incidence of tax. Ya, the incidence of tax. Kita nak tengok ada beberapa lagi jenis elasticity selain daripada ini je kan, ya. Okay. Okay, boleh refer textbook page 118 and 119. Cuba kita lihat figure 4.11. Saya dah share dalam WhatsApp group jugalah ya.
Okay, so figure A, demand less elastic than supply kita dah tengok tadi. So kalau demand less elastic than supply atau demand is inelastic, consumer akan pay more tax. Untuk figure B, demand more elastic than supply, ya, ataupun demand is elastic, ya, producer will pay more tax. Kita tengok figure C, perfectly elastic demand. Ya, demand sangat-sangat, maksudnya consumer sangat-sangat sensitif dengan perubahan harga. So demand curve horizontal. So bila government impose tax, apa yang berlaku? Entire tax will be paid by producer. Kesemua tax akan dibayar oleh producer. Nampak tak di sini? Maknanya producer tak nak ambil risiko untuk naikkan harga, dia sanggup untuk bayar tax keseluruhannya dan tidak share kepada consumer sebab consumer sangat sensitif dengan harga. Ya, kalau naik sedikit pun langsung tak akan dibeli barang tersebut, then because of that, bila perfectly elastic demand, the entire tax will be paid by the producer. Yeah. Okay, untuk figure D, perfectly inelastic demand, demand curve is vertical. Perfectly inelastic maknanya consumer tidak sensitif langsung. Jadi tak kisahlah harga naik ke turun, mereka tetap membeli barang tersebut. Ya, bila government impose tax, ya, supply shift to the left, jadi entire tax will be paid by consumer. Kesemua tax akan dibayar oleh consumer. Okay. Untuk case E pula, figure E, perfectly elastic supply. Supply pula elastic, ya, perfectly elastic, jadi horizontal supply curve. Bila supply tu bila government impose tax, supply shift, ya, dia naik ke atas, supply shift to the left ataupun dia naik ke atas. Jadi apa berlaku? Entire tax will be paid by consumer. Dan sekiranya perfectly inelastic supply, supply itu perfectly inelastic, maknanya supply sangat-sangat tidak sensitif lah, producer sangat-sangat tak sensitif, ya, dengan perubahan harga. Jadi supply curve akan jadi vertical. Jadi sekiranya government impose tax, the entire tax will be paid by producer. Okay, right. Untuk yang lain selain daripada A dengan B, macam C, D, E and F, dia tak terlalu apa orang kata tu, you can memorize lah, ya. Untuk A dengan B tu biasanya dia akan tanya secara detail, macam yang saya ajar yang dalam PowerPoint. Dia akan tanya secara detail lah, dia suruh awak analyse. After tax berapa harga, after tax berapa quantity, before tax berapa, and berapakah per unit tax paid by consumer ke producer ke, and then berapakah total tax and so on. Jadi untuk untuk apa yang saya ajar hari ini yang ni, ya, inelastic demand dengan elastic demand ni agak penting, right? Okay. So far okay, boleh faham tak? Okay. Semua okay, ya? Okay macam okay. Alright. Okay, saya tidak akan continue dengan latihan untuk ni lah, ya, sebab kalau saya continue dengan latihan, so saya tak nak you all focus more on this lah. Boleh lah, boleh. Kita buat satu latihan dulu lah sikit textbook, ya, soalan textbook. Soalan ni agak dia agak tak susah lah, dia tak susah. Jadi kita tengok. Okay, semua boleh tengok page 132, 132, question number 2. Okay, kita tengok satu soalan. And after that saya akan bagi latihan untuk you all buat, untuk you punya preparation untuk midterm lah. Okay, semua boleh tengok, ya, exercises. Page 132. Okay, kita lihat di situ. Question 2, ya. Ini adalah salah satu contoh soalan untuk teks. Right, based on the diagram below, answer the questions that follow. Determine the equilibrium price and quantity before tax. Okay, siapa boleh jawab? Berapakah harga dan quantity before tax? Kalau before tax, supply adalah SO. Ya, supply adalah at SO. Intersect dengan demand. So, berapakah price? Siapa boleh jawab? Before tax.
price 20. Okay, 20. Okay, betul. Ya, price $20, quantity 100. Okay, so bila government impose tax, supply shift to the left. So, determine the equilibrium price and quantity after tax. Siapa boleh jawab? After tax berapa? Harga dan quantity. 22. Bagus. Price 22, quantity 50. 50. Ya, 50 unit. Okay, now calculate the tax per unit liable by the consumer and producer. Per unit. Per unit jangan darab dengan quantity. So berapakah per unit paid by consumer? Consumer dekat bahagian atas tu lah ya. So kita tolakkan sahaja, betul tak? 22 tolak 20 berapa? 2. 2. Betul. Untuk producer pula berapa producer? 5. Okay, 20 tolak 15, $5 sahaja untuk producer. So consumer tadi 2, producer tadi 5. Itu untuk per unit. What is the total tax revenue collected by government? So ditanya berapakah total tax collect by government? So awak kena cari, kena darab dengan quantity. Okay, jadi berapakah per unit? Per unit government impose berapa di sini? 22 tolak 15. Berapa? 7, betul. Jadi darab dengan 50. 7 darab 50 berapa? 350. Betul. 350 adalah revenue yang government collected, total revenue yang government collected selepas impose the tax. Based on the above diagram, who pays more tax? Justify your answer. So, siapa agaknya yang pay more tax di sini? Producer. Producer. Okay, very good. Producer, kenapa? Sensitif. Sebab dia sensitif pada harga. Okay, siapa? Siapa yang sensitif dengan harga? Producer. Okay. Bukan producer tapi consumer. Ya. Maknanya di sini awak boleh jawab producer pay more tax because the demand is more elastic than supply. Ataupun because the demand is elastic. Where ataupun which consumer are responsive or sensitive towards price change. Consumer are responsive or consumer are sensitive towards price change. Okay, boleh faham? Boleh. Semua okay? Boleh video faham. Okay. Okay, soalan macam ni sangat senang. Memang senang tau. Jadi kalau keluar soalan-soalan macam ni lah dalam final, janganlah buat salah, betul tak? Okay, dia ada soalan yang agak susah. Soalan yang bukanlah nak kata susah, dia agak renyah sedikit nak buat lah. Contohnya macam soalan number 3. Kita tengok dulu soalan number 3. The table shows the quantity of petrol demanded and supply at different prices. Okay, so disuruh plot the demand and supply curve. State the equilibrium price and quantity. So soalan B dia kata, suppose government impose a sales tax of 50 cent per litre. So dia suruh awak buat apa? Show the effect of the sales tax on market equilibrium of petrol using the same diagram in A. So awak dah lukis tadi equilibrium. So now dia nak minta awak buat sekiranya government impose 50 cent tax untuk setiap harga tersebut, apa yang akan berlaku? Jadi apa yang kita nak buat macam mana? Caranya adalah kita tahu bila government impose tax, harga akan naik. Macam sekarang harga minyak semua naik, betul tak? Jadi harga akan naik. Jadi nampak tak di situ? Harga setiap, sekejap saya share. Okey, kalau kita lihat di situ, okey, nampak tak price? Price $1.50, $2, $2.50, $3, $3.50 and $4. Jadi setiap harga itu akan naik sebanyak 50 sen lah. Jadi awak cari harga yang baru, tambahlah RM1.50, tambah 50 sen jadi RM2. RM2 tambah 50 sen jadi RM2.5.
2.5 tambah 50 sen jadi RM3. So jadi RM3.50, RM4 dan RM4.50. Jadi dah dapat harga yang baru ni, awak lukis semula kuantiti supply tersebut. Ya, supply tu awak lukis semula. Ya, supply yang sama tapi harga yang baru. Jadi sekarang ni awak akan lihat supply curve shift to the left. So bila dia shift to the left, awak akan dapat cari new equilibrium price, new equilibrium quantity. Jadi selepas tu awak boleh cari berapakah consumer perlu bayar, berapakah producer perlu bayar dan sebagainya. Okay, so tak apa, kita tak perlu continue yang itu dulu. So now saya nak all of you focus on your midterm test next week. Okay, hari apa? Hari Isnin, betul tak? Okay, so hari Isnin pagilah pukul 8 sampai 10. Okay, you feature lah, right? So, saya nak bagi awak, after this saya akan share ya dalam WhatsApp group soalan yang saya dah buat untuk you all prepare for your midterm, right? So, saya nak you all siapkan. Okay, siapkan. Kalau tak faham terus tanya saya. Boleh tanya dalam group